Banɛ rɔ̱dan päl piny ɛnɔ kɛ liɛŋ ruac kä dämandan. Tëëkɛ jɔw mi gɔaa mi latdɛ, diɛw jɛ ci kɔn diaal tëë ŋäc mëë ca latdɛ Lol Gatkuoth ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛn cɛ ben kä Maiwut. Ɛn kuanɛ mɛndan lat gua̱a̱th ɛ canɛ jɛ liŋ kɛɛl, pal ni rɔ̱dan piny kɛ liɛŋdɛ. Kɔn nuɔɔrä. Mi kua kɔn mi nhiam ala kɔn ji̱ Maiwut. Riɛt ɛmɛ wëë kä yɛn, yɛn ni tekä Maiwut ala ni yɛn ni la cieŋ ca̱a̱ny. Kɛ thiɛŋ cieŋ ta̱a̱r kɛ ciɛ waw. Kɛ ɣöö kɛn yɛn do̱r in tekä Maiwut kä nuɔɔrä. Kɛ ca idun tɔt te thi̱n, but ruacɛ ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dun yɛn ni da̱ŋ diɔk ɛ tɔ̱. Kɔn nuɔɔrä in general, la mɛn yɛn nuɔɔrä, ɣöö la raan bɛ ka̱a̱c ni bɛn ka̱a̱c ɛ wanɛ pat kɛ ni ɛ tet, ca thiec bum. Bi raan ben la ca na jiɛk kɛn politician ci kɔn jiɛk cir kɔn gaat tiɛni. Raan ben kɛ mɛn jɔc tɛny mɛ la kac. Bɛ ben kac na bɛ na ben kaŋ ci dholi mɛ la dholi a kaŋ i̱ bɛ nööŋ ni mɛ, bɛ nööŋ ni mɛ, kä cikɛ bi nööŋ. So ba panɛ tet ca thiec ca gik. Kä bi raan mi jiɛk lat a walɛ irun bɛ ben. Ba bi nyɔk ni luɔr kɛ ɣɔk ti nakä kɛn ŋa̱t kɛ jɛ ram a nɛk nam in kula nɛk. Ca lä ni ɣöö mɛn ci dui̱r ɛ duer, ba duer kɔ lat ba ŋa̱c in ɣöö cɛ duer ɛ ŋäth. Bi na kul tek ɣöö nyuɔr jɛ. Kɔn nyuɔr kɛ ni jɛ. Kä ca bi lat duer ɛmɛ bɛ loc jɔk. Nɔmɔ, ci gaat kɔn kui̱ ŋɔak, ci kɛn dee ŋa̱c mɛn lät kɛn ɛ mi jiɛk. Kɛ raan mi kui̱ ŋɔak mi ka̱n kɔrɛk ram mi dɔ̱diɛn ci a ŋäc jɛ mɛn lät i̱ jiɛk. So la wi̱i̱ mi ku wee jɛ nhiam. Tha̱a̱ŋ nath duŋdiɛn confuse mɛ jɛ lat yɛn ɣöö nɛy ti kui̱ tha̱a̱ŋ nath kui̱ kɛn ŋɔak. Kɛ ca lɛr ɣöö mɛ lät yɛn ɛmɔ jiɛk wä kɛ mi lɛl kɛn ɛ kɛn dɔ̱k gɔaa. Ɣöö raan wä bɛ bi lat thil ram gaak kɛn ɛ lät mɛ ten ten. So nɛy tɔ̱ bä thilɛ kɛ bɛl kɛ tha̱a̱ŋ gua̱th kɛ raan mi ca i̱ correct di kulɛ ŋa̱c di mɛ lät i̱ mi jiɛk. La wi̱i̱ dɔ̱k gɔaa before grace kɛ jɛ. Ɛn ɣöö mi jiɛk ba i̱ kap cuɔ̱ŋ ɛ tet. Good morning, brother Paul. Lo̱r Gatkuɔth thil lätdɛ cɛ ŋäcɛ kɛ ti jiäk kɛ ɣöö thil duɔ̱ɔ̱p mi kap jɛ cuɔ̱ŋ jɛ ba jiök mɛ lätdɛ mɛ duer. Ɛ la ti ti kɛ ti Lo̱r Gatkuɔth la ti bä tha̱a̱ŋdiɛn tɔt bä kɛ repeat kä yɛ, yɛn nɛy ti ji̱ Maiwut kɛ ɣöö dɔ̱k kɛn yɛn kɛ liŋ kä social media. Dɔ̱k bia media dä nɔ, dɔ̱k bia ŋa̱t dä topic dä nɔ, bia lɔ wä jek bia wä tekɛ bia page dä bia wä gɔ̱r lo̱r bia kä wä jek in tin cɛ la̱t. Ɛ la lo̱r ti ŋuan ɛ la nhiam lɔ̱ŋ ti jiäk ti cɛ la̱t kä nuɔ̱ɔ̱rä kɔ̱kiɛn ti la dueer. Ti jɔc i̱ lia̱a̱ nuɔɔrä ɛlɔ̱ŋ cɛ lɛt ciɛ jɛ lɛt ɛmɔ kɛ ɣöö la riɛt wiaa bä raar thok ɛmɔ bɛ lar ji̱ nath ba nɛn ɛ nɛy diaal kɛ jɛ. Kä ti nath thi̱n ti näk nuɔɔrä bit ran bit na tɛy na rɔɔdiɛn ci raan go̱r ɛn ɣöö bɛ pɛl. Bɛ la lo̱r la wiaa pɛl. I don't know mɛ nhök ɣöö dee pɛl kɛ jɛ mɔ kä riɛk mi bum bum cɛ nɛmɛ. Lo̱l mëë ca thiec ɛn ɣöö ji̱n kuäär jek i̱di mɛn riɛt in go̱o̱r ɣöö bä tiɛm yɛ kä tëë diaal i̱ cä lat kä tëë kɔn cɛn bi lat ni ɣän diaal, but bä tiɛm ni yɛ riɛt kɛl. Lo̱l ca jiök ɛn ɣöö kuäär jek i̱di mɛ ti kuäär mɔn tɛ ti kuäär la nuɔɔr ki jek i̱di. Cɛ lar cɛn te kuäär la nuɔɔr. Kuäär ɛmɛ jek i̱ kuäär raan SPLM-IO mi raan mi citizen South Sudan ciɛ nuɔɔr. So nyuɔr a thin has ram mi cabinet kä Salva Kiir Mayardit. Ku thiec la ɣöö mi ciɛ nuɔɔr. Yɛn ji̱ Maiwut in te Maiwut especially yɛn ciɛ ca̱ny kɛ thiɛɛŋ ciɛ ta̱a̱r kɛ ciɛ waw. Ku yɛ la nuɔɔr kɛ cikɛ yɛ nuɔɔr mɛ kool ben kudun. Kä jɛn ciɛ nuɔɔr gua̱a̱ mi kɛ Jubɛ yɛ kɔn gak. Kool ben lɛl ŋu ku nuɔɔra. Köön tɛmɛ bɛ lat a gör kɛ ni ɣöö ba Salva Kiir Mayardit ba ben yurö kɛ ka̱n ba ben tiaŋ na. Mi jɔcɛ dee raan kuäär cu jek kä parliament kɛ jek dee thin a kulɛ ben go̱o̱r ŋu kudan. Bɛ ben kɛnɛ ruɛy Gatkuɔth walɛ bä kɛ nɛn duɔl kɛ yɛ yɛn ji̱ Maiwut. Kä guiɛ yɛ cie ca̱ny kɛ nuɔɔrä. Guiɛ jɛ bä cie thiäŋ cie rɛ mi kɛ nuɔɔrä kä Maiwut. Kä guiɛ cie waw cie kɛ nuɔɔrä kä Maiwut. Mi kɛ kɔn nuɔɔrä. Kulɛ ben go̱o̱r ŋu kudan kä cɛ kɔn jay cɛ kuäär jek kɛ kɔn. Jek ɛ jek dee go̱l kä kɛnɛ Salva Kiir Mayardit. Kä cɛ lar a gɔaa ni ɣöö ciɛ nuɔɔr. Cɛ nyuur la nuɔɔr wanɛ. Cɛ nyɔk a lat bɔ do̱rɛ Salva Kiir thilɛ do̱r. So nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia do̱r dun thiec gɔaa yɛn nɛy ti guiɛ tin pat tet kun thar jiath rɔ yɛn thi̱n kɛ Lo̱l Gatkuɔth. Lo̱l Gatkuɔth tin latɛ kɛ ti dee lanɛ kɛ gaat tiɛni. Kɔn gaat jaak. Ro̱l lan diɛ jɛ thɛ nɛy ti ruëc ti lat duɔɔr a lat. Ɛ bɛ wä lɔc ram mi lɛl ŋa̱t. Ɣän i̱ ci ruëc kɔn ci ka gua̱n kɔn tëë ci li̱w. Köör ruac ɛn daan lat Lo̱l Gatkuɔth. Duŋ ti ruëc cie waw tëë kɔn thi̱n. Ti ruëc cie ca̱ny tëë kɔn thi̱n. Ti ruëc thiɛɛn tëë kɔn thi̱n. Diɛw jɛ. Ɛ cäŋ mɛn jäl ɣee dee ni jäl kɛ mɛc ɛn dee tëë diɛɛt kɛn mi dee thiec. Mëë dan wut cie ca̱ny mi cɔal i̱ Puɔc Ril Kaŋ Dɛɛŋ cɛ Riɛk Macar cɛ kɔn la̱a̱t duɔ̱ɔ̱r. Cɛ thiec. Cɛ jiök ɛn ɣöö ji̱n Gat Macar, ɛŋu la riɛk dua tuɔɔk ɣɔn i̱ yɔ bi riɛk tuɔɔk bi ben thɔŋ min rɛw lun yɛn ji̱ bɛ tiɛw. Bi riɛk bɛ ben te ji̱ dak jɛ. Cu lar kä ka̱n a bɛ näk ɛ riɛk cu riɛk dɔl ɛ riɛk jiök ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ yɛn kɛ yɛn ji̱ thukä. Kä kɛn yɛ nɛy ti nhɔkä. Jɛ lar a ben luäk yɛ gua̱a̱m mi dee näk thi̱n kɛ ciɛ mar pa̱ny bat ci kɛn a dee luäŋ ga̱a̱ŋ dee kɛn a ja̱a̱n näk. Cua loc ni nɔ la cu jɔɔc ɛ gɔaan ɣöö mɛ la riɛk a ben a go̱o̱r ɛ kɔn ɣöö ŋɛɛth ɛ kɔn. Ka̱n a bɛ näk mɛn ni lo̱l gat kuɔth bä dee yɛn dhil thiec ji̱n mëë ji̱n ci ji̱n nuäär kä jup. Kɛ ɣöö ca ji̱ guic guic ji̱ an jɛn jay yɛ dee nyuɔ̱th bidio dee kɛ ɣöö na thi̱n in gua̱a̱n ruac yɛn thi̱n. Tëë nɛy te telephone dee jiö ji̱n. Ci lat ci ji̱ nuɔɔr ci kɔm ji̱ kɛ nuɔɔr kulɛ ben go̱o̱r ŋuɔ̱n nɛy kɛ kɔn nuɔɔrä. Kä bi nɛy ŋäthdiɛn ɣöö lät ni thuɔ̱k. Dee yɛn bi dhil ben thiec. Nyɔk dee yɛn nyɔk thiec gaat nuɔɔr ya yan ti kä Jubɛ kä cikɛ nɛy tin ca yan kä tin di̱t tin cɛ Riɛk Macar tɛth kä thiec ji̱ na thi̱n mɛn nɛ kɔn bä tɔp tuɔɔk kuac kɛ ni kɛ dho̱l liath thi̱n wanɛ ga̱a̱c kɛ tha̱a̱ŋ dho̱l li̱w ni ji̱ thiec jiɛn la wa dɔ̱c raan wä Libya kä cɛ cup kä Libya ka kä thiec jiɛn kä Blue House. Tha̱a̱ŋ nath ca naŋ dee kɛ kɛn kɛ naŋ guäth ko̱r tet ko̱r thi̱n ti gaat kɔn kɔn ga̱a̱c jaak so dee dhil thiec yɛn. Tɛmɛ riar na ɔ Jup mɔ. Kɛ ji̱n i̱ ji̱n kuäär mi la waŋ na kɔn ga̱a̱c jaak ɛŋu riɔr na. Dee yɛn thiec kɛ ji̱. Mɛn dɔ̱diɛn dee yɛn thiec ji̱n ɛ lam ni wal kɔn nɛy tin la ji̱ mac wut mëë te nɛy kui̱ kumɛ cɛ ca nɛy kaŋ nɛy 2015 i̱ ba car lat car jaani mɛ ŋun nɛy jäl nɛy ji̱ tuaak mɛ wal ɛmɔ. Thil car ca ni la̱t kam la kɛ yɔm. Ɛŋu ci car cuk kɛ jɛ mɔ bɛ kulɛ ben cop walɛ kɛ ben kulɛ ben ɛ cuɔ̱ŋ ɛ Salva Kiir. Kä ca lɛn ɛ wen. So dee yɛn ɛ thiec kɛ jɛ. Mɛn dɔ̱diɛn dee nyɔk thiec ɛ nɛy ti la gɔ̱a̱r tin jiäk rɔɔk kɛ gɔ̱a̱r mɛn kuay la lar ɛ jɛ gɔ̱a̱r nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ ram mi kɛn leny ram mi kɛn gɔ̱a̱r ɛmɛ pɛl pɛl. Mɛn dee thiec ɛ gɔ̱a̱r dee jiɛ ɛŋu lɛn i̱ humanitarian kä kɔn ji̱ government kɔn ji̱ mac wun ɛ gua̱a̱th mi bäär. Ɛŋu ŋuɔ̱n ni refugee ɛŋu ŋuɔ̱n ni nɛy luakä nɛy ɛ duɔl ti kɔ̱kiɛn. Ce̱tkɛ humanitarian agency la UN jɛ ɛn te duel waldan kɛn duel government gɔ̱r gaat thi̱n kɛn diaal kua fɛn raar. Ti lät kumɛ kɛ ka̱a̱ni mi ci kɛn cuk kɛn ɛ kä te nɛy kumɛ ni wal. Thia̱c nɛn kɛ 2015 nɛy ri riet kumɛ kɔn diaal te nɛy nyuur kɛ kɛn ko̱r lɛ bɛ lɛt ɛ mac wut ŋu ka̱n kɛ lat ɛn wal mɛ kual bɛ lat ɛ wal kɛ cuɔ̱ŋ Salva Kiir. Mi nyuun ɣöö ji̱n ɛ bi bi lat ni ŋa̱t bi bi lat ni mobilization kackɛ. Ɛ kac kɛ ka̱n kɛ lat ni wen ca bi lɛ lat. Salva Kiir ni wä liip ni ɣöö kui̱ nuɔ̱ɔ̱r bɛ lat i̱ kɛn kɔn yurä kɛ yurä kä mɛn dɔ̱diɛn. Kä mɛn lo̱k ni election ɔ yɛn ɛ nɛy tëë dee rɔ cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. So thilɛ thuɔ̱k mi nööŋ ti diaal lɛ te cikɛ ni bɛn. Dee yɛn dhil la̱rä dee yɛn thiec buŋ. But köö rol an kulɛ thir wi̱ic ci nɛ kɔn diaal cikɛ a yak gaak ti. Pek duëë raan ben bi dun a bi köök ben a jiɛc kɛ yio̱w. Yio̱w ti bi jiɛc na ba yio̱w ma bi gɔaa bi yio̱w thuɔ̱k ni kɛ cäŋ ya duɔl duɔl kɛ irun bi liaw ben kɔɔriɛn. Kä liaw very expensive köö bɛ human life bɛ näŋ bi tëk na bɛ raan bi näk ba raan bi näk. Kɛ yio̱w ti thil luɔt. Jiɛn ku kɔr luäk kɛ kɛn dual kä mɛ jälɛ kɛ dec ni mɔ dɔ̱ ba kɛm wa te riɛt mi thuɔ̱k mi lat ba yiɛn. Gaa-jaak wuni kac cuanɛ jɛ no̱o̱ŋ ro̱o̱ lan i̱ jɛn bia mɛn tuul in bi kɔr yiɛn kɛ jɛ mec bi ro̱o̱ lan bɛ dak. Kac ɛ jɛn däk South Sudan köö ca thuɔ̱k lat. Yɔ ji̱n lat thuɔ̱k ba yiɛn ca thuɔ̱k ca tɔ̱w ɛn tɛɛ kac cɛ ku rɔɔk ɛn tɛɛ jɛn ku naar näk ni ji̱ car ci South Sudan ji̱ ka can kɛn diaal ji̱ ka gɔaa ni ci thiaŋ ni bi ja̱l kɛn dɔɔr mi̱th kɔn ruuk. Kɛ kac kɛ duɔ̱ɔ̱k kɛ i̱ ɛ kac nööŋ kɛ i̱ jɛn ba ruac wec. Kä kac jɛn guic yɛn mɛn däk Gambɛl. Ca thuɔ̱k lat yɔ ji̱n lat thuɔ̱k ba töl ji̱ ɣöö kɛ kar cal. I̱ ɛ kac te thi̱n i̱ na lɛr kɛ kac te ji̱ Gambɛl i̱ kɛ tap kɛ tap ni pac nɛ ni ku kac lɛ nööŋ. Thil ni gua̱a̱ woc kɛnɛ jɛ köö ci kɛ rɔ lɛ ŋɛth. Ci kɛn bɛc jɛ kɛ tɛ̱ ni puɔ̱ny official te kui̱ lɛ lar i̱ na lɛr rɔ lɛ ji̱ kac kɛ ka̱c ni kɛ lɛl kɛ la kɛn bi na ruac kɛ tɔ cikɛ cuc in tɛ̱ kɛ cuac mi jiɛk. Ku thil gua̱a̱ woc naar ji̱ kac kɛ jɛ köö cɛ ku thuŋ rɔ̱ŋ ɛnɛ diaal. Yɔ ji̱n cuni rɔ ji̱ ram ba i̱ kɛp nɛy ti kɔ̱kiɛn ba i̱ yiɛn köö ci naar lɛ ŋɛth ca ku thuŋ nööŋ ji̱ nap. Kac ɛ cɛy-tan jɛl a cɛy-tan thilɛ mi dɔ̱diɛn. Thilɛ kɔn cɛy-tan dɔ̱ŋ gɛɛr ɣöö lat kɛ kac ba thuɔ̱k ba päl. Gaa-jaak wuni lɛp wɛŋkun gɔaa.